Bon bini un biaha mas. Mi nomber ta David Martinez di Action Coach. Y awe nos tin un biaha mas pa yuda bosonan, bosonan cu kisas tin un empresa, anto cu kisas pasando den temporada nan mas dificil aki, pero cu si nos un tiki mas aliento, un tiki mas tips den direccion di kico si nos por haci. Awe mi ke cubri eigenlijk e topico cu ta papia over di nos customer service. Dus e momentonan aki ta momentonan importante cu kisas nos ta pensa cu ya, no tin negoshi, no tin cliente, anto cu esey automaticamente ta haci cu no tin customer service. Nos temporada pa nos pensa riba customer service. Wel, net banda robes. Net e temporada aki ta e temporada mas importante pa nos pensa riba customer service. Pasobra kico ta pasa ta, esaki ta e momento pa por realisa tambe cu mi ta imagina mi hopi hende a realisa entre tanto, cu na momento cu nos haya nos den tipo di crisis nas negi di repente nos no tin cliente y kisas nos no tin ni un database di clientenan. So, trahando riba desaroyo di nos negoshi, un di cos importante cu nos mester tin, nos mester bay tin un sistema caminda cu nos por haci un tiki mas maneho di nos customer service, di nos servicio di nos clientenan. Abo, e sistema aki por un sistema cu ta automatisa, digitalisa, pero por un sistema simpel caminda cu nos por mantene datonan di nos clientenan. Di con esaki ta importante? Bueno, pa mi por nos splica esaki den un sistema un tiki mas laga practico, ta? O hopi bia ora cu hende ta interesa den nos servicio of producto, hopi bia nos ta denomina esaki como un prospecto. Nos ta bisa un hende cu posiblemente por cumpra for di nos, ta un prospecto. Na momento cu e hende cu tin suficiente confiansa y dicidi pa bin cumpra, haci uso di nos servicio, cumpra producto cu nos, e momento aki eigenlijk nos ta considera e persona simplemente como un shopper di nos negoshi. Dus e un hende cu djis a bin shop, el a bin taste, el a bin purba, el a bin sa con nos servicio ta, el a bin sa con nos calidad ta, con si ta cuminda of si ta servicio, e ta test eigenlijk su prome biaha serca nos. Cu simplemente na e momento aki ta un hende cu djis ta shop serca nos. So, den e siguiente fase tambe ta importante pa basa e servicio cu e persona aki a haya e momento ey, esey ta loke ta haciele pa bira un loke nos ta yama un cliente. Awor nos pensa cu e cliente tabata for di cuminsamento. No, e tabata djis el a shop. Cliente ta na momento cu el a bisa e cu un e servicio tabata bon, e servicio tabata di bon calidad, nos pone asina, e manera cu nan a atende cu nos, tabata facil pa cumpra y m'a sali hopi contento, encanta cu e servicio aki. So, e momento, te e momento numa, e hende a bira un cliente, serca nos. So, esaki ta duna e chance cu e ta bay ripiti. Awor, e siguiente fase di esaki ta, si un hende cu ta cliente bini mas cu un biaha, locual cu e ta bin busca ta e prome satisfaccion cu el a haya serca bo. So, e ta bin midi awor eigenlijk bo consistencia cu e servicio aki ta wordo duna semper consistentemente na mesun calidad, e mesun sabor, si ta cuminda, e mesun presentacion, e mesun amabilidad. So, esaki ta haci awor cu e cliente no solamente ta bira un cliente, dado momento, e ta bira loke nos ta yama un miembro di mi organisacion. So, e ta bira parti di mi compania. Nos por considera como miembro. Pasobra e ta gusta cu nos, e ta sigui bin cu nos. Awor, pregunta ta, ami cu si un hende ta miembro, si, por ehempel, si abo bira miembro di un club, ya? Kico ta e beneficionan cu tin pa abo como miembro di e club? Si bo pensa den forma aki. So, ora cu tin hendenan cu ta asina fiel hunto cu bo, kico ta e cos cu nos por hasi pa hasi nan miembro di su organisacion? Esey ta cos cu mi ke pa boso ban pensa riba dje. Por ehempel, un di cos ta cu right, mi tin un hende cu nan mi ta considera, mi considera un hende cu ta un VIP pa mi, un hende cu ta bin hopi biaha. So mi ta make sure cu semper un ehempel cu ami a experiencia di mi mes persona ta cu ora cu mi a yega na un lugar cu ta bende koffie, nan a zorg, por ehempel, pa mi tin mi mes cup di koffie cu ta personalisa. Awor mi ta parti di parti como miembro di organisacion, mi tin mi cup personalisa, ora mi yega nan semper mi sa cu mi tin mi mes un cup. Anto mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi parti di organisashon. Kisas ora tin kosnan speshal, servisionan speshal, dealsnan, ami ta promé ku ta miembro di organisashon pa haya e partisipashon aki. Mi ta wòrdu ku ta promé ku ta wòrdu ku ta haya ventaha. Ta kosnan ku nos mester pensa riba dje ku juist na e momento aki ta krítiko pa nos tin e kosnan aki in place. Ki ta pasa ora ku un hende ta satisfecho komo miembro di bo organisashon? Awor e hende aki mes ta bira loke nos ta yama ta un hende ku ta boga pa bo organisashon òf bo kompania. So kiko e ta bai hasi? E mes ta bai kuminsá promové kon bon bo kompania ta. So awor aki no solamente e hende ta bin kumpra mas bia, pero awor e ta bai rekomendá tambe Hendenan rònt di dje pa, ey, bo tin ku hasi uso di e servisio aki, pasobra e servisio aki ta tremendo. So, bo, anto, imaginá bo si ora nos a papia di merkadeo, mientras tanto ku abo ta bezig ta inbertí un sierto kantidat di plaka den merkadeo, anto bo tin e hende loke nos ta yama semper mont, mouth to mouth advertising. Anto, no tin nada mas valioso ku e mouth to mouth advertising aki pasobra uno ta ku bo no ta pagando p'e, bo no ta bisa invertiendo e plaka direktamente den dje, pero e tin hopi mas konfiansa, ta un kos ku hende ta kere i konfia mas tantu den momento ku un otro hende ta papia di bo en bes di bo mes ta papia di bo mes, en bes di ta bo mes ta bisa kon bon bo ta. So, ta sumamente importante pa nos hasi un hende ku ta un miembro den su organisashon Extra mas satisfecho. I laat mi no yam'é ultimo sino e ultimate ku nos ke di un kliente di nos ta loke ora na e momento ku nos ta yama e kliente ke a bira un un raving fan. E ta un fanátiko di nos organisashon. Pasobra e ventaha di ora un kliente ta un fanátiko ta ku e mes ta kuminsá bende pa bo. So bo tin un no solamente e ta rekomendá bo, bo tin un salesman den un kliente di bo. So esaki ta nifiká ku e ta asina satisfecho ku e mes ta trese kliente pa bo. I hopi biaha mi mes a eksperensiá esaki kaminda ku tin hende ta bisa, ey tende aki mi tin dos tres kliente pa bo akinan, mi a trese nan pa bo, nan ta nan ta kumpra. So no tin nada mas dushi ora ku bo por hiba bo bo un prospekto ku ta simplemente un hende ku posiblemente por a kumpra esaki mi, hasi el un shopper, pasobra den e parti e ta tin e parti merkadeo, anto el a bin shop, once ku el a haya e servisio aki se kaminda, el a bisa, wow, e servisio aki ta tremendo, mi ta bin bek mas bia. Anto den e momento aki el a bira ègt un kliente di nos, mi tin su datosnan, mi sa ki dia ta si aña, mi sa, dus den e momento aki mi ta kolektá tur su informashon pasobra mi ke si un miembro di mi organisashon wou. Ya, pa ora ku esin aña mi make sure ku mi ta mand'é, mi manda bis'é pabien, ora ku laga nos bisa ku tin kualke selebrashon mi por selebrá huntu kuné i e por bin selebrá huntu ku nos and so on, òf ora nos tin selebrashon nos ta invit'é, es ta ègt un miembro. Anto e mesun miembro aki ku ta asina loyal ku nos dado momento ta kuminsá rekomendá nos na otronan i finalmente e ta bira un hende ku no solamente ta rekomendá nos pero asta ta bai bende nos kompania pa nos i ta para tras di nos kompania. So, awe ta nos papia hopi importante, na final di dia topiko ta bira di kon mi ta hasi un prospekto un raving fan. Anto mi ta kere ta hopi esensial na e momentonan aki, hopi klave pasobra si mi tin un grupo di raving fan, den momento di krisis, bo sa kiko nan ta bai hasi pa bo ta? Nan ta bai sostene bo. So, awor ki ta e momento ku eigenlik nos mester siña i realisá i komprondé ku Djawo pa futuro nos mester tin kolekta data, kolekta servisio i pone komo parti esensial di desaroyo di nos business pa nos mantene un bon relashon ku nos klientenan, hasi nan miembronan satisfecho, asina ku asta den momentonan di krisis nan ta para bo tras, nan ta sostene bo i ku tur hende no ta disparsé di un di ripente por ta awor aki bo ta pensa ay sosé mi no tin niun kliente no bo bo no tin no ku bo no tin niun kliente di klientenan ta ei kisas dor ku bo no a wòri ku nan nunka awor nan no por ta awor aki nan no nan a lubida riba bo i kisas nan ta hasta bai bo kompetensia so p'esei ta asina esensial pa make sure ku bo tin un bon database i ku bo ta kuida nurture tur bo klientenan den bo organisashon. So, finalmente mi ke bisa ta, sigui eduká bo mes, sigui eduká bo mes riba e partinan aki, tin asina tantu tópikonan esensial. E parti, es mas, laat mi no bisa esaki, hopi kos no sa kaba, Ke men laga mi no yam'é just eduká bo mes, pero a lo menos reeduká bo mes den e maneranan esensial pa hasi negoshi i tur skills nan nobo ku bo tin mester pa e tempu, pa e futuro ku nos ta den. Hasi un esfuerso di eduká bo mes den esakinan pa tin un negoshi sostenibel den e temporada difísil nan aki. Sigui follow nos, mi nòmber ta Dave Martinez di Action Coach. Sigui follow nos riba e programanan ku nos ta trese dilanti. Anto, manera mi a bisa kaba, stay positive, stay strong, stay safe.